El día de hoy te voy a enseñar la más grande y enorme bocina que he tenido hasta el día de hoy. Es de la marca Steren y es un bafle de 15 pulgadas de 16.000 watts profesional. ¿Y por qué me gusta? Porque no tiene lucecitas, que no me gusta para nada en este tipo de bocinas, y la calidad de materiales es increíble. Pero lo verdaderamente interesante está en su interior, ya que su gabinete es perfecto para una excelente acústica, un tweeter con imán de neodimio, y lo mejor de todo es que tiene un procesador digital de sonido DSP. Básicamente significa que procesa digitalmente la señal que recibe el bafle de tu celular y garantiza un audio de alta calidad. Créeme que qué duro suena.